nie takie łatwe, to nie takie proste wytłumaczyć w kilku zdaniach to, co czuję. Znasz mnie, widzisz mnie codziennie obok siebie. Gdy spoglądasz w moją stronę, nieistotne. Wszystko nieistotne, kiedy jestem tu i teraz. Życie sensu nabiera, ja umieram, po czym rodzę się ponownie. Jak Sylwestra sztuczne ogniem eksploduje. Czy ty wiesz, co ja wtedy w tym momencie czuję? Miłość, to ciekawe jak zmienia człowieka. To jak rwąca rzeka, nieustannie drąży głazy. Każdy na nią czeka, jak na stacji stoi, wypatruje, skąd nadjedzie pociąg, który wszystko wyprostuje. Czy ty czujesz tak jak ja czuję to? Odpowiedz tylko na pytanie jedno. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and your arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much. Jak to trudno wytłumaczyć, tak trudno jest ją zdobyć, a tak łatwo można stracić w jednej chwili.